Nyob zoo, nyob zoo tag nrho kuv cov phooj ywg sawv daws os. Hnub no kuv los teb ib co viv ncaus lawv kaw lus thiab lawv sau ntawv tuaj rau kuv na yom. Kuj muaj coob tus hais rau kuv hais tias niam laus, ua cas lub neej tam sim no peb tej txiv lawv txawj kov Facebook es ua rau peb mob siab ua luaj li, es niaj hnub tham hluas nkauj xwb yuav ua cas. Yeej nyuaj siab, tsis hais ces zoo hais ces no pheej ua phem phem rau yus xwb no na yom. Ces kuv hais rau nej tias kav liam ua ib siab na, ua ib siab. Lub neej tam sim no vam meej li, tus nyob qhov twg los yeej txawj kov Facebook kov YouTube tag nrho li lawm ces ua siab loj. Koj yog ib tug niam tsev uas thaum hluas peb twb zoo nkauj yom, lawv twb yuav tau peb los zoo nkauj tab sis mas los nyob laus tag rau lawv sab tes xwb los lawv yeej tsis nco qab qhov ntawd, lawv tsuas paub tias thaum yus hluas hluas yus twb haib ces zaum no yus txawj laus zuj zus lawm. Ces lawv tsis saib lawv tus kheej li os. Txiv neej mas lawv tsis saib lawv tus kheej li, lawv tsuas pom yus qhov tsis zoo xwb, thiab lawv tsuas ntshaw qhov zoo zoo xwb. Vim li ntawd lawv yuav yus no yom. Thaum yus tus txiv thiab yus sib yuav ob leeg twb hluas hluas ib yam, sib yuav ua neej los laus li no es nws twb laus lawm thiab es yus thiaj li laus thiab. Ob leeg muaj me tub me nyuam laus tag los nws tsis pom qhov hais tias nws laus, nws pom qhov hais tias yus laus lawm, yus laus lawm tsis nruj tsis ceev tsis zoo nkauj li tus thaum hluas nkauj lawm, ces nws yuav mus tham lwm tus mus nrhiav cov mos mos lawm xwb. Tab sis ua ib siab no viv ncaus na, txhob quaj txhob tu siab. Peb txawm yuav hlub zoo npaum cas los lawv tsis pom peb txoj kev hlub na. Kuv hais rau koj, thaum koj tag nqi rau nws lawm na, koj txawm ua zoo zoo muab kiag koj lub plawv dhos rau nws lub los nws yeej tsis pom muaj nuj nqis. Vim yog hais tias nws pom lwm tus sab nraud zoo tshaj yus lawm, koj yim hais lawv yim ntxub koj na, koj yim khoo nws mas nws yim dhuav koj, nws haj yam xav mus deb tsis xav los tsev. Qhov no txhais tau tias ua ib siab, txhob tos nws txoj kev hlub, ua tus tsis txhob khib tsis txhob soj qab tsis txhob pom zoo dua. Koj soj qab, koj taug qab tas li ces ua rau koj mob siab tsis xav ua neeg nyob tsis xav nrog nws nyob, pom lub ntiaj teb no tsaus tsaus ntuj tsis xav hlub nws ntxiv. Qhov no ntag lauj, qhov es koj yuav tsum tig los hlub koj tus kheej lawm xwb na. Koj yeej meem noj yeej meem hnav ua kom zoo nkauj tshaj plaws, tsis txhob khib tsis txhob taug qab. Koj yim khib koj yim taug qab nws yim mus deb, koj yim khoo yim hais nws yim zais nws tsis pub koj paub ntxiv lawm xwb. Peb ua poj niam nyob peb yeej muaj ntau ntau yam ntau tsav nyuaj siab ntxhov siab, tiam sis cov txiv neej lawv twb tsis nkag siab peb yom. Tab sis tsis ua cas, yus txoj sia muaj muaj nuj nqis lub sij hawm tseem ceeb heev li, tsis tas koj yuav mus caum mus hlub mus ua txhua yam txhawm rau nws, tiam sis nws twb tsis hlub koj, txhais tau tias koj txoj kev hlub yeej tsis muaj nuj nqis vim yog koj tag nqi rau nws lawm na. Ces qhov tseem ceeb los hlub peb tus kheej, los ua zoo nkauj, los tu yus tej me tub me nyuam, los khwv nyiaj kom yus muaj ib pob nyiaj yus nyob tau kaj siab lug, ua dab tsi los tau, txhob tos nws txoj kev hlub. Koj pom qhov twg zoo yeej meem ua, qhov twg tsis zoo kav tsij kho kav tsij ua xwb, tsis tas yuav tos nws txoj kev hlub. Peb yog poj niam peb yeej muaj peev xwm ib yam, peb yeej muaj hom phiaj thiab. Txhob mus caum caum tus neeg tsis hlub koj, koj ua zoo rau nws koj hlub nws los nws tsis pom, thaum koj twb tag nqi rau nws lawm na. Ces nco ntsoov, tsis muaj neeg hlub yus npaum yus niam yus txiv thiab tsis muaj neeg twg hlub yus npaum li yus hlub yus xwb. Koj tos lawv txoj kev hlub lawv yuav muab ib vuag rau koj xwb. Yog koj ua zoo rau koj yus ua zoo mus ib txhis na. Nco ntsoov tias yus hlub yus tus kheej zoo tshaj na cov viv ncaus na. Tsis muaj txiv neej los peb nyob tau, yog tias koj nyob nrog ib tug txiv neej uas nws siab siab phem nws twb tsis hlub koj, ces koj txoj kev hlub yus ua zoo zoo rau nws los nws yuav tsis pom vim tias koj twb tsis nyob hauv nws lub zeem muag lawm na. Ces qhov kuv hais tau ces qhov tias yeej meem los hlub yus tus kheej ua zoo nkauj, nyob tau kaj siab lug, yog yus kaj kaj siab yus nyob tau yus hluas yus tsis laus saib. Cov neeg nyuaj nyuaj siab mus nrhiav teeb meem los mus caum nws tus txiv mus soj qab taug lw tas mus li, yuav ua rau nws muaj ntshav siab ntshav qab zib, yuav ua rau nws tsis xis nyob, nws nyob tau nyuaj nyuaj siab laus sai sai na. Ces qhov tseem ceeb tshaj ces txhob quav ntsej, txawm nws yuav ua li cas yuav lwj yuav tsw zoo li cas los txhob quav ntsej. Yus kav tsij rau siab ntso yus lub hom phiaj thiab yus txoj kev zoo nkauj txoj kev ua niam tsev pov khawv yog dab tsi xwb na. Qhov no thiaj ua rau peb kaj siab na yom. Ces nws yuav ua los nws ua nws, peb ua neeg nyob koj txawm yuav laus txawm hluas los nyias muaj nyias qhov zoo. Es thaum peb hluas hluas haib lawv twb yuav peb twb ntshaw thiab tau ne. Ces hnub no ces yus laus lawm nws ho pom lwm tus zoo los nws mus nws, hnub nws yuav ntev los nws tus ntawd yeej txawj laus ib yam yus thiab. Ces yeej kawg qhov zoo yog qhov yeej lawm xwb na. Nws yog tus phem nws ua los nws ua nws, ib hnub twg nws yuav paub tias koj yog tus neeg zoo. Qhov no yog qhov kuv hais los rau peb sawv daws no yom. Es leej twg ho nyiam no ces pab share mus na. Es ua tsaug tshaj plaws rau cov viv ncaus txhua tus na. Bye.